DCGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa KBP. Tamang oras, 2 minutos, makalihis ang alas 12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na paggaw to mga tugang ininapuan ka taripunan kan mga darakulang bareta ang unya na pagkaaldaw. Aldaw nin Martes, petsa 25 na po ka na gusto 2026. Kami po ang sendong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, enot ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. Diamond Jubilee Exhibit, 100% ng preparado sa pagbubukas sa aga sa Museo de Legazpi. 423,000 na kaakian sa Rehiyon Bicol ang nabakunahan na sa nagpapadagos na 2026 Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Kaso nin dengue sa probinsya ng Albay, nagbaba nin diit kumpara ka nakaaging taon. Duwang niraot na imahen sa San Lorenzo Ruiz, Quasay Parish sa Barangay Masarawag, Ginubaten, Albay, pigpuunan ng pakarayon ngunya na aldaw. Sa lado nasyonal, pag-oktaba kan barangay asin sangguni ang kabataan election sa Nobyembre 2, inaprobaran na sa subcommittee kan Senado. PNP bukas sa konsultasyon sa active school shooter drills. Senador Lauren Legarda extended ang medical leave sagud sa Setyembre 2. Pilipinas magkikipaghuron sa Meta Singapore kontra online groomers. Sa lado kanibang nasyon, 6 anyos na aki nagadan matapos na sampilungon kan paratukdo dahil sa kulang an assignment. Sa lado kan Karawato Sports, Gen 3 Open 2026, matarayong pong binuksan kan 13 anyos na si Maristela Torrecampo na tubong Naga City. Sa mga detalyes kan mga bareta, enot ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. 100% ng preparado ang gabos para sa pagbubukas kan Diamond Jubilee Exhibit o pagsalingoy 75 taonin biyaya pag-antabay asin misyon kan Diocese kan Legazpi para sa aga Agosto 26 alas 9 nin pagkaaga sa Museo de Legazpi. Sigun kay dating Museo de Legazpi Curator asin presenting Human Resource Officer Darlito Perez Jr. ang aktibidad an inisyatibo kan Diocese sa pamamayo ni Bishop Joel Z. Bailon asin pakikipagtabangan man sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Natakod kay ni pinag-imbitaran man ang gabos na parokya asin komunidad na bisitahon ang exhibit taning mahiling ang mga agi-agi kan 70 taon kan diocese sa paagiman kan mga litrato, memorabilia asin iba pa. Ang nasabing aktibidad ang madurar sa laog din sarong taon kung saan libre ining mahihiling kan mga maawat magbisita oro aldaw o poon Lunes sa Good Biyernes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Maabot na sa sobra 423,000 na kaakian sa Rehiyon Bicol ang nabakunahan laban sa tigdas asin tigdas hangin sa larom kan 2026 Ligtas Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity o MRCA. Sa ipinaluwas na partial asin unofficial quick count kan Department of Health o DOH Bicol as of 7 a.m. Agosto 24, kapareho na ini nin 65.37% kan sobra sa
647,000 na target na kaakian sa rehiyon Bicol. Sa 7 probinsya sa siyudad sa rehiyon, Albay ang may pinakahalangkaw na vaccination coverage sa 85.22%, kung saan sobra 112,000 na kaakian na nabakunahan hali sa 132,000 na target. Sinundan ini kan Masbate na may 73.95% o sobra 77,000 na mga kaakian. Catanduanes o na may 60.24% o sobra 16,000. Camarines Sur na may 58% o sobra 119,000. Sorsogon na may 56.59% o sobra 48,000. Camarines Norte na may 54.67% o sobra 38,000. Asinaga City na may 47.23% o nasa 9,000 na mga kaakian. Kadagos man napiging ganyaran kanahensya ang mga magurang asin guardian na darahonan sa indang mga aki edad anom sagkod 59 bulan sa pinakaharani na health center tangani mabakunahan. Maawat kang kampanya na maabot ang 95% vaccination coverage para sa herd immunity asin mas maprotehiran ang mga aki laban sa paglakop kan tigtas asin tigdas hangin. Sa iba pang mga detalyas kan mga barata sa lado lokal, nagbaba nindiit ang rehistrong kaso ng dengue sa probinsya ng Albay ngunya na taon 2026 matapos may rehistro ang 367 o 66 na confirmed cases pon kan Enero sa Agosto 24 kumpara sa 350 o 69 kaso sa kaparehong taon kan 2025 sigun sa Albay Provincial Health Office o Albay PHO. Sa datos ka nasabing opisina, tulong kaso sa naan ibinabakan bilang ngunya na taon alagad paragos pa man giraray ang monitoring asin mga lakdang tanganing mapugulan ang paglangkaw kan dengue cases sa probinsya. Sigun kay Albay PHO Vector-Borne Disease Program Coordinator Efelia Bitas, pigiin ganyar na ang publiko na sunodon ang 4S kontra dengue kan Department of Health kay bana ang search and destroy mosquito breeding places, self-protection measures, seek early consultation as in support fogging and spraying. Pigpapakaray na ngunya na aldaw Agosto 25 ang duwang imahen sa San Lorenzo Ruiz, Quasay Parish sa Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay matapos na maputulanin payo. Kay bandig diyan nakatindog na imahen kan Our Lady of Lourdes asin ang imahen na Saint Bernadette na nakaluhod sa luwas kan simbahan. Enot nang nadanyaran ang imahen kan Our Lady of Lourdes kan Sabado nin Banggi, Agosto 22 matapos na pukpukon kan sarong lalaki gamit ang dakulang gapo sagkod sa matumba. Kinaagahan mantang gibuan banal na misa, may lalaking naglaog sa simbahan na may darang tabak. Naghali man digdi o naghali man sa naini alagad matapos ang misa, nadiskubre kan mga nagsasimba na nakatumba asin parehong naputulan nin payo ang duwang imahen. Sigun kay Barangay Captain Vicente Balyat, na ipaaram na kan simbahan ang insidente kay Bishop Joel Bailon kan Dioceses kan Legazpi. Padagos man napigigibo ang pagpakaray sa duwang imahen, tangani maibalik ang mga ini sa dating ayos asin lugar, mantang pigaaram kan mga autoridad ang bilog na pangyayari asin pagkakamidbid kan personang pigsasabing imbwelto. Preparado si Daraga Councilor Attorney Ayan Makasinag na magsaangat nin kaso sa siisay man na may mga kapabayaan sa pag-implementar nin matanos kan sa iyang ordinansa na dakupon ang mga motorsiklo na makusugon ang tanog kan tambutso lalo na kon pagkabanggi. Sa intervista kan sa Jabinus kay Makasinag, sinabi niyang sa regular na sesyon ngunya na hapon ma-privilege speech siya asin iimbitaran ang Daraga Municipal Police Station tanganing maghagad nin datos kung may mga nagkadarakop nang nagbalgar sa nasabing ordinansa. Pero kay ni sinabi man niya na magiging katabang kan kapulisan ani endorso kan kada barangay sa Daraga Albay na duwang persona na tatawan ng otorisasyon ng lokal na gobyerno na magdadakop sa kanya-kanyang barangay kan mga motorsiklong may modified mufflers. Voluntad na suminuko sa mga autoridad ang sarong 40 anyos na paraoma asin dating miyembro kan Communist Terrorist Group sa Barangay Tigbi, Tiwi, Albay bandang alas 9 ng pagkaaga kanakaaging aldaw. Sigun sa Albay PNP na pinamamayuhan ni Provincial Director Police Colonel Noel Donato Nunez, ang lalaki ang dating miyembro kan sarong dismantled armed group asin nagdesisyon na talikdan ang sa iyang dating grupo matapos ang serye ng intelligence operations, pagkikipagkoordinara sa mga residente asin negosasyon kan mga
mga autoridad. Kasabay kan sa iyang pagsuko ang pag-turnover kan sarong lumang upper receiver kan pigtutubodan na M1 Garand rifle na daing serial number. Sigun may kan Oman kay Nunez, ang sa iyang pagsuko ang dakulang lakdang sa padagos na kampanya para sa katrangkiluhan asin seguridad sa probinsya nin Albay. Nagpaabot nin pakidumamay ang manihamiento kan Butawanan Integrated School sa Seruma, Camarines Sur sa mga pamilya kan grade o kanduang grade 4 na estudyante na nagadan matapos makuryente sa Butawan Plaza kanakaaging aldaw bandang alas 6 sa good alas 6:30 nin pagkabanggi. Sigun sa opisyal na payagan eskwelahan, parehong mga estudyante kan eskwelahan ang duwang biktima asin pinaglinaw na nangyari ang insidente na daing klase asin daing pigibong opisyal na aktibidad ang eskwelahan. Katakod kay nino pigahagad kan eskwelahan sa publiko na respeto ang privacy kan mga nabayaan na pamilya asin ibitaran ang pagpapalakop nin bako verifikadong informasyon, mga litrato o payag manungod sa insidente lalo na sa mga social media. Mataon man ang eskwelahan nin mga kanigong emotional asin psychosocial support para sa mga estudyante para tukdo asin personal na naafektaran kan trahedya mantang nakikipagkoordinar o makikipagkoordinar sinda sa mga magakanigong otoridad asin community stakeholders katakod kan nasabing insidente. Naghagad nin dispensa ang principal kan Dimasalang National High School sa Masbate. May koneksyon kan sa iyang mga Facebook post, repost asin caption na nakakuanin batikos kay banin mga pahayag laban kini Attorney Jesus Falsis, Akbayan Party List Representative Chel Jokno asin Representative Percy Sendanya. Sa iyang statement of apology, sinabi ni Randy Emmanuel Bulanon na dapat sana naging mas maingat siya sa mga laman kan sa iyang mga pigra repost lalo na bilang sarong principal. Naghagad man siya ng dispensa sa Department of Education, pati na sa komunidad asin mga stakeholder kan Dimasalang National High School. Mientras tanto, sinabi kan DepEd Schools Division Office of Masbate Province na nagkukondisir na ininin verifikasyon may koneksyon kan social media activity ni Bulanon. Sigun sa opisina, pigkonsidera nindang isolated and personal an insidente asin dahil ini nagrepresentar sa mga prinsipyo asin polisiya kan DepEd. Mientras sinabi man kan Akbayan Party List na pigmidbid kay ni ang paghagad ni dispensa kan principal, alagad pinagduon na dahil ini automatikong nakakabura kan naging epekto kan sa iyang mga pahayag. Yan po mga tugang ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod man ang mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa Sinibapa, makalis ang paggirumdum. Ahoy! Kidney Care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butik. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Good morning, coffee lovers and chocolate fans! From August 1 to 31, Metro Supermarket treats you
kape, tsokolate, at iba pa promo. Plus, enjoy bundle deals and avail of free delivery with purchase. For a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos, get a free 100 peso e-gift certificate, plus 50 pesos worth of your favorite coffee products. It's available every Saturday and Sunday during the promo period. See poster for complete mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 263086 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, inaprobara na kan Senate Subcommittee on Local Government ang propesong lay na nagmamauot na isibog ang barangay Sangguniang Kabataan Election o BSKE sa nakatalaan o nakatalaan na sa Nobyembre 2 asin gibuhon na 5 taon ang termino kan mga opisyal kan barangay asin SK. Sigun kay Senador Chis Escudero, chairman kan subcommittee na sa laog kan simanang ini, isusumitir niya sa plenaryo ang committee report para tulos sa ining mapagdebatehan. Ipinag-insistir ni Escudero na mauot man kan Senate Bill 2387 na pakarayon ang pagkondukta nin kambal na eleksyon para dahin na mautro ang cycle na puro utro ng pagsuspender digdikan Kongreso asin para man maiwasan ang pag-overlap o pagsabay kaini sa national asin local election sa laog nin sarong taon. Nagalao man si COMELEC Chairman George Irwin Garcia na madesisyon digdi ang Kongreso sa lalong madaling panahon dahil nakatalaan na sa Setyembre ang filing kan Certificate of Candidacy o COC para sa BSKE. Bukas ang Philippine National Police o PNP sa konsultasyon may kinaaraman sa gigibuhon na nationwide active shooter drills kan Department of Education o DepEd sa mga eskwelahan. Nagpatanid ang Philippine Psychiatric Association as in Philippine Society for Child and Adolescent Psychiatry na hyper-realistic scenarios of violence sa mga drill. Iyon pwedeng magdaranin pang mahaluya na danyo sa psikolohikal. Ipinag-oktaba kan DepEd ang drill na nakatalaan ko taanangon niya na aldaw sa primerong simana kan Setyembre dahil sa kanselasyon kan face-to-face classes sa nagkapirang lugar darakan maraot na panahon. Siniguro kan DepEd na isa sa alang-alang sa drill ang edad, vulnerability kan mga estudyante sa psychological trauma. Pero makikipagtabangan man ang DepEd sa PNP para sa drill as in security audit kan mga eskwelahan para maaraman ang mga kaluyahan sa physical security kaibahan ng entry as in exit points. Kinumpirmar ni Senate Secretary Renato Bantug Jr. ang extension kan medical leave ni Senador Loren Legarda. Sigun sa iya, nagpadara ang opisina ni Legarda ni notice kan sa iyang leave sa impeachment trial as in plenary session poon kan Agosto 24, sagod 26 as in Setyembre 1 as in 2. Daiman pagdetalye kung ano ang kamatayan kan senadora as in kun hain ini. Ini naman ang ikaapat na medical leave ni Legarda poon pa kan Agosto 3. Enot nang kinonfirmar kan mga otoridad na naghali ini nasyon sa Legarda pasiring sa France kan Agosto 2 nagkapirang aldaw matapos sasabihon kan Office of the Ombudsman na pag-iimbestigaran ang mag-inang Legarda as in Congressman Leandro Leviste manungod sa 10 billion pesos na Ghost Solar Project. Biyaheng Singapore ang mga representante kan gobyerno kan Pilipinas sa Miyerkules Agosto 26 para kahurunon ang manihamiento kan Meta manungod sa pigaapod na groomer sa social media na nagsusulusol sa mga jóvenes na gumibo nin bayolensya. Ilan kinumpirma ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag sa budget hearing kan Department of Justice o DOJ sa Kamara de Representantes. Sinabi ni Matibag na apera sa iya may representante ang grupo halis sa Office of the Executive
Executive Secretary, Department of Information, Communication Technology o DICT as in Office of the Speaker. Sa pagkapot ni Akbayan Party List Representative Daha Ismula Kiram, inako ni DOJ Secretary Frederick Vida na may mga groomers sa mga online gaming apps na pigsasulusulan ang mga biktima kan mga ini na gumibo nin bayolensya. Sigun kay Vida, igwasindang nahihiling na pattern. Apera paduman ang mga nagkakawat ng mga aki o nagpapartisipar sa games, igwang invitation sa sainda na magsabay sa separadong chatroom na kung saan ang nahihiling din ng patterns igwanin groomers na pigaapod na nagpapakusog kan level of violence as in level of getting more points. Nagresibi ang Philippine Coast Guard nin duwa nga 27-meter patrol vessel gikan sa United States na gagamiton para pakusugon ang search and rescue asin pagsimbag sa mga insidente sa kadagatan kay bahan na an oil spill. Ang mga barko na aapodo na BRP Pag-asa asin BRP Patag pigalauman na maabot sa Manila Waters sa Oktubre 2026 bago dagos na i-commission sa Coast Guard Fleet. Pwede ining gamiton sa Maritime Safety Operation, Emergency Response as in Maritime o Marine Environmental Protection, lalo na sa mga insidenteng nangangaipuan nin marikas na pag-responde sa dagat. Katakod kay ni 24 ng PCG personnel ang nagtapos sa Specialized Operational as in Maintenance Training sa Baltimore, Maryland kan Agosto 20 bilang preparasyon sa paggamit as in pangangataman sa duwang barko. Sigun sa PCG, papakusugon kan mga bagong patrol vessel ang kakayahan kaining protehiran ang mahiwas sa kadagatan ka nasyon as in magresponde sa mga emergency as in peligro sa marine environment. Party ang lakdang kan haloy ng partnership kan Pilipinas as in Amerika para sa pagpapakusog din maritime security as in regional stability sa Indo-Pacific. Magdadara nin Mapanganoro na kalangit no na may warak-warak na pag-uran as in thunderstorm ang southwest monsoon o habagat sa Luzon ngunya na Bartes sigun sa Pag-asa. Base sa ahensya duwang tropical cyclone as in sarong low pressure area o LPA ang sa inang pigmonitor sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Enotig di ang typhoon Saudel na dating inapod na bagyong Ober na nasa este-norte-este kan extreme northern Luzon. Dara kainian maximum sustained winds na 150 kilometro kada oras as in biglaan na pagkusog na 185 kilometro kada oras mantang naghihiro pa norte-weste sa rikas na 25 kilometros kada oras. Mientras na nagluluya naman bilang tropical depression ang tropical storm na Atsani na nasa sirangan ka northern Luzon. Darakay na maximum sustained winds sa 55 kilometro kada oras as in biglaan na pagkusog na 70 kilometros kada oras mantang naghihiro pa norte sa rikas na 30 kilometros kada oras. Mantang ang tropical depression Ginari na dating neneng iyo ang nagluya na as in naging LPA 085. Sigun sa Pag-asa, sa ditan posibilidad na sa giraray ining maging tropical depression sa laog din masunod na 24 oras. Barata sa ibang nasyon, nangapudan nin hostisya ang mga magurang nin sarong 6 anyos na lalaking aki na nagadan matapos sampilungon kan siyang paratokdo mantang nasa klase kan Biyernes, Agosto 21, 2026. Base sa mga report na dagit ang paratokdo matapos na mahiling na kulang ang assignment kan aki. Pigsasabing pinarani kan teacher ang estudyante ginuyod sa kwelto kan uniforme sa kasinampilong. Manta nakatindog sampang kan paratokdo biglang na dismayo ang aki as in buminagsak sa abaga kan sa iyang teacher. Tulos man siyang idinalagan sa ospital matapos o alagad matapos kaini ipigdeklarar ng gadan an aki. Sigun sa ama kan biktima, healthy as in mabalasik as in ang sa iyang aki kan naglaog sa iyang eskwelahan as in wara nin pigmamating helang. Natutubod ang pamilya na may kinaraman sa pagagadan kan na aki ang insidente kan pananampilong alagad da ipapigpapaluwas kan otoridad ang eksaktong kausa kan sa iyang pagkagadan. Padagos ang investigasyon kan mga otoridad sa mga insidente kay bahan na ang pangyayari bago asin matapos madismayo ang aki. Mientras sa sinagrarayman na natawan ng atensyon ang isyu nin physical abuse sa eskwelahan sa India lalo na sa mga aki gikan sa mga nagtitios na pamilya kay bahan sa mga sektor na pigkukonsiderar na vulnerable sa siring na klase ni na pang-aabuso.
Sa lado kan Karawato Sports, matrayumpong binuksan kan 13 anyos na tennis player na tubong Naga City na si Maristela Torrecampo ang sa iyang kampanya sa Gentry Open 2026 matapos daogon si Victoria Hosaka 8-3 sa Colegio de San Agustin Tennis Stadium sa Makati. Ang Oragon No. 1 junior player sa nasyon sa 14 and under division ang direktang nakalaog sa Women's Open single o singles main draw as hindi na nag-agi pa sa qualifying rounds. Ibininda ni Torrecampo ang sa iyang kusog sa court kay banan makukusog na serve as in baseline shots tanganing makuha ang dominanteng panggana. May kamilugan man na 3 milyones pesos na premyo ang prestihiyosong torneo na pinagpartisiparan kan mga nangingenot na tennis player sa nasyon as in madurar sa Agosto 30, 2026. Nadiskubre kan mga scientifico sa tabang kan artificial intelligence o AI ang gari on-switch na DNA kan sarong persona na pwedeng makatabang sa pagsabot kung paano pigkokontrol kan hawak ang aktibidad kan mga gene. Sa pagikan AI, nahiling kan mga scientifico ang sarong partikular na pattern sa DNA na may dakulang papel sa pagkontrol kuno arin pwedeng i-aktibar o i-silent ana pirang mga gene. Dakulang bagay ang nadiskubre kan mga scientifico dahil ang pwedeng magtao ininin panibagong karaman manungod sa mga prosesong nangyayari sa loob kan mga selula asin kung paano magkakaigwanin pirang helang kapag magkaigwa o nagkaigwanin problema sa regulasyon kan mga genes. Istorya na iiba. Dai pigmati kan sarong 7 anyos na aki sa United States ang init asin gapat kan patong-patong na bado matapos siyang magsuulog din 50 sweaters din sabay-sabay tangani makarehistro nin bagong Guinness World Record. Matrayong pong nakuha ni Skyler Roselle Whittaker kan Pennsylvania ang record para sa most jumpers or sweaters worn at once matapos niyang malampasan ang dating record na 46 na sweaters. Tinabangan ni si Skyler kan sa iyang ina mantang pighihiling asin pigsuportahan naman siya kan sa iyang pamilya, mga barkada asin kaklase sa sarong public library sa Monroeville. Flashback. Ngunyan aldaw, Agosto 25, kan taon 1994, pinirmahan ni dating Presidente Fidel Ramos ang Republic Act No. 77-96 o ang Technical Education and Skills Development Act of 1994 na nagbilog sa Technical Education and Skills Development Authority o TESDA bilang pangenot na ahensya kan gobyerno para sa Technical Education and Skills Development sa Pilipinas. Mawot kan TESDA na mapagsaro asin pakusugon ang mga programa para sa technical vocational education and training asin siguruhon na magkakanigo ang mga kasanayan na pigtuturo sa pangaipuhan kan industriya asin labor market. Kaiban sa mga mandato kaini ang pagtalaan nin mga skill standard accreditation, apprenticeship asin iba pang industry-based training program. Bilang pagbidbid sa importansya kan technical vocational education, idideklarar man sa ilalim kan Republic Act No. 10970 ang Agosto 25 bilang National Tech Voc Day. Yan po mga tugangan kabilugan kan mga darakulang barata ang unya na pagkaldaw. Pinagtarabangan na isulat dyan sa samuyang DCJB News Base sa laog po tabi ni anom na oras. Sa pangenot ni samuyang news manager asin news director Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa lado technical kay banta si Chief Ramir Tanay asin sa IT si Kuya Jerome Nico Martinez asin Kuya EJ Bremen. Kami po ang sendong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Ian Zal Mustaza, nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay, marhay na pagkauto. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw ang tabayan ng